Уһук Илин региоҥҥа Россия президенин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев бу күн икки саҥарыгар Саха сирин социальнай-экономическай бигэ туруктаах буолуутун хааччыйыы боппуруоһугар бырабыыталыстыба мунньаҕын салайан ыытта. Көрсүһүү кэмигэр өрүттэр кэккэ боппуруоһу дьүүллэстилэр. Чуолаан республика инники кэскиллээх инвестиционнай бырайыактарын олоххо киллэрии тематын таарыйдылар. Мунньах кэнниттэн Юрий Трутнев АЛРОСА акцияларын атыылыыр туһунан санаатын үллэһиннэ. Тустаах боппуруоһу дойду бырабыыталыстыбатыгар дириҥник дьүүллэһиэхтэрэ, манна чопчу уонна сөптөөх быһаарыылары булан Россия салалтатыгар этии киллэриэххэ наада диэн Юрий Трутнев бэлиэтээтэ. Чурапчы улууһугар бырабыыталыстыба отчуотун мунньахтара буолла. Бу тыын суолталаах дьаһалга нэһилиэнньэ киэҥ араҥата кытынна. Бу дьаһалы алтыһыннара Дириҥ бөһүөлэгэр бизнес-инкубатор аһылынна, сиһилии Лена Дьячковская кэпсиир. Оҕо кэнэҕэски улахан киһи, ол аата кини кэскили түстүүр күүс. Ол да иһин, бырабыыталыстыба отчуотун көрсө Дириҥ бөһүөлэгэр бизнес-инкубатор саҥа дьиэтэ аһыллыыта ордук суолталанна. Манна республиканскай статустаах биир тарбахха баттанар агрооскуола баар. Бу үөрэх кыһатыттан үлэ үөрүйэхтэрин толору баһылаабыт идэлээх дьону иитэн таһаарыы соруга турар. Бу үлэни биһиги «Пятилетка устойчивого развития» диэн улахан программа сөп түбэһиннэрэн эмиэ ыыттыбыт. Бу чэрчитинэн биһиэхэ бүгүн Дириҥҥэ, ону таһынан Майаҕа уонна Якутскай куоракка кэккэ оскуолаларга бизнес-инкубатордар аһыллан үлэлиэхтэрэ. Маннык дьаһаныы кириисиһи утары охсуһууга бэртээхэй хардыы буолар. Этэргэ дылы, саха сатаабатаҕа суох диэн бэргэн этиибитин олоххо киллэрэр кэмнэрбит кэллилэр. Биһи оҕолорбут бу бизнес үлэлииллэрэ хайаан да наада. Тоҕо диэтэххэ, бүгүҥҥү биһиги урук норуот хаһаайыстыбата диир эйгэбит бүтүннүү бизнес эйгэтэ буолан турар. Ол курдук промышленность, ол курдук тыа хаһаайыстыбата, ол курдук автодела барыта, барыта бизнес эйгэтэ буолан турар. Өрөспүүбүлүкэ салалтатын үлэһиттэрэ бизнес-инкубаторга сырыттылар. Оҕолору сэттэ идэҕэ үөрэтэр усулуобуйа толору тэриллибитин кэрэхсии көрдүлэр. Манна аныгы технологияҕа тирэҕирбит аэропоннай теплица баар. Оҕолор оҕуруот аһын араас астарын кылгас кэмҥэ өлгөмнүк үүннэрии албастарын үөрэтэллэр. Ону тэҥэ столяр, кондитер, суоппар, истэнньэн курдук үлэлиир бырааптаах оскуоланы бүтэриэхтэрэ. Бу теплица бизнес оҥостуохха иһин Сибэккилэри үүннэрэн, араас декоративнай тохтору үүннэрэн, 8 мартаҕа иһин хаҕана үүннэрэн атылыахха иһин. Сырдыкка саҥаҕа ылламнык хардыыллыыр республика салалтын үлэтин ымпыктаан-чымпыктаан билсибит тыа дьоно биһирииллэрин биллэрдилэр. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Сунтаарга Ил Түмэн депутаттара бырабыыталыстыба чилиэттэр кыттыыла Бүлүү бөлөх улуустарын түмэнин биир гектар сир уонна тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы туһунан сокуоннар тула сүбэ мунньах буолла. Салгыы биһиги корреспондеммыт Мария Кобельянова. Саха сирэ бүттүүн биир гектардаах сири тастан киирэн баһылыахтарын сөптөөх сокуоҥҥа харысхаллаах буоларга араас суолу тобулар. Саламта буурахха Саха сирин олохтоохторун көрүүлэригэр-истиилэригэр хааларыгар сокуон тула үлэлиир, Онтон улуустарынан тэриллибит сир общественнай түмсүүтэ норуоту кытта аһаҕас кэпсэтиилэри олохтоон арааһы мындырдыыр. Сунтаарга бу сокуон тула Бүлүү бөлөх улуустарыгар улахан мунньах тэрилиннэ. Биһи төһө кыалларынан дьоммут-сэргэбит интэриэстэрин учуоттааммыт, сокуоҥҥа уларытыылары, сөптөөх уларытыылары киллэрэммит республика тыа сирин олохтоохторо, уопсайынан олох республика дьоно-сэргэтин интэриэһин учуоттуурга онно үлэни ыытабыт. Түөрт улуус мустан бу уураах олоххо киирэрэ хайсах аҕыйах кэм кэллэ диэн мунаарар, сорох хамсааһыҥҥа сыыһалар-халтылар баалларын аһаҕастык эттилэр. Ону кытта бу уураахха сүбэлэр-амалар эмиэ элбэхтэр. Биһиги уопсайынан сир баайдаах сирдэр үксүлэрэ бу Бүлүү күннүгэр бааллар. Онон буолла бу сирдэри кыаллар буоллаҕына муниципальнай тэриллиилэр бэйэлэригэр регистрациялатан онно үп-харчы правительство хайдара хатанар буола буолуохтаах диэни Хамыыһыйа тэриллэн нэһилиэктэри кэрийэн өйдөтүү үлэтин ыыта сылдьар. Оннук оттон билигин хас биирдии нэһилиэккэ тиийэммит бу сокуоҥҥа туох уларыйыы киириэхтээҕин, онон туран биһиги өттүттэн туох бэлэмнэнии үлэ барыахтааҕын батын дьоҥҥо эһэргэҕэ быһаара биэрэ сылдьабыт. Мунньах иккис аҥарыгар аны тыа хаһаайыстыбатын сокуонун бырайыага илдьиритилиннэ. Бу бырайыакка уларытыылары кулун тутар бастакы күнүгэр диэри этиилэр киириэхтэрин сөбө ыйылынна. Онон мин санаабар тыа сирин дьоно-сэргэтэ бэйэлэрин сөптөөхтүк тэринэн Оны сөптөөхтүк производствоны оҥордохторуна, үүтү, эти оҥордохторуна биһиги бу инники бу сокуоммут үлэлиэҕэ дии саныыбын. Соторунан олоххо киириэхтээх тыа хаһаайыстыбатын бырайыгар санаа-оноо эмиэ олус элбэх. Бу Бүлүү уонна бу Кэбээйи улуустара бу күөллэр элбэх уонна балыгынан бу республиканы хааччыйан олорор улуустар буоллулар. Ол курдук бу биһиги сүөһүнү иитии, куурусаны иитии таһынан өссө балыгы иитии диэн термини олох үтэриэхтаах. Саха сирин олоҕор улахан суолталаах уураахтар олоххо киирэллэрэ аҕыйах үктэл хаалла. Маныаха бары бүттүүн турунан, саламталыын норуоттуун биир ситим буолан Саха сирэ биһиэнэ дэтиэххэ. Мария Кавельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. 2022 сылга диэри республика 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсө Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕынан Саха сирин дьонун-сэргэтин ахсаанын 1 миллион киһиэхэ диэри элбэтэр сорук тура салгыы Любовь Васильева. Саха Республикатын олохтооҕо элбиэхтээх. Бу улахан, норуокка сүҥкэн суолталаах соругу олохтуур, ситэриилээх былаас даҕаны, нэһилиэнньэ даҕаны бииргэ буолан үлэлиир бастакы былааҥҥа турар бырайыактара. 2016 сылга республикаҕа 959 875 киһи олорор. Ол эбэтэр 2022 сыллаахха диэри 4 тыһыынча саҥа киһи төрүүрэ уонна тас сиргэ көһөн барыы ахсаана аҕыйааһына ситиһиллиэхтээх. Бу демография үчүгэй көрдөрүбүлүн туохтууһулур иһигэр диэн эттэххэ, 30 улууска уонна бу Дьокуускай куоракка оҕо төрөөһүнэ өлүүттэн быдан оҕо төрөөһүн ахсаана өлүүттэн быдан элбэҕэ. Бу өлүү түөтэрэ улууска, республика түөтэрэ улууһугар кырдык улахан көрдөрүүлээх. Онон гражданскай туругу көрдөххө, 2015 сылга оҕо төрөөһүнэ 2014 сылтан аҕыйаабыт. Ол эрээри бүтэһик 2 сыл устата төрөөһүн көрдөрүүтэ өлүү ахсаанын икки төгүл куоһарар. Бу демография туругун тутууга, тупсарыыга кэскил баарын бэлиэтэ. Өлөөн улууһугар оҕо төрөөһүнэ уонна нэһилиэнньэ эбиллиитэ эмиэ үчүгэй көрдөрүүлээх. Ол эрээри кэргэннии буолуу актатын ахсаана бүтэһик 3 сылга түһэн иһэр. Сүрүн төрүөттэр туохха сыталларый? Мин бэлиэтиэхпин баҕарабын, кризис кэмин бу улахан сабыдыал буолар. Бу тоҕуһун сыллар кэмнэригэр бэйэбит олохтоохпут нэһилиэнньэ бэйэбит оҕолорбут үлэлии кэлэннэри олохтоох нэһилиэнньэ иккардытыгар безбрачие диэн баар буолбута. Бу кыһалҕалары төрдүттэн суох гынарга хас биирдии ыал туруктаах олоххо бырааба сокуонунан мэктиэлэниэхтээх. Ол инниттэн Ил Түмэн иһинэн анал хамыыһыйа тэрилиннэ, дьиэ кэргэн туһунан сокуоҥҥа уларытыылары киллэриилэр дьүүллэһэллэр. Михаил Габышев алтыс оҕотун күүтэ сылдьар элбэх оҕолоох дьон кыһалҕатын илэ бэйэтинэн билэн, бу үлэҕэ бэйэ этиилэрин уонна сокуоҥҥа уларытыыларын туруорсар. Быйыл биэс оҕолоох ыалларга олорор условияларын тупсарыыга диэн субсидияҕа 300 миллион солкуобай тыырыллыбыт. Онтон уочаракка турааччы ахсаана 1139 ыал. Депутат бу уочараты 3-4 сыл устата суох оҥорорго эбии үбүлээһини көрөн, уочараты үөскэтэр бары хааччахтааһыны суох гынарга этиини киллэрбит. Итиэннэ оҕо чэгиэн буоларын ситиһэргэ бырайыактаах. Биһи норуоппут кэскилиэн бу оҕолорбут, ол эбэтэр аан бастаан оҕолорбут доруобуйаларын көрүөхтээхпит. Инньэ гынан бу сылы туһанан биһиги бу үс сүүстэн тахха оскуолабытын барытын благоустрой гыныаххайын диэммин ыҥырыы этэбин. Элбэх оҕо төрүүрүн ситиһэргэ экономическай эрэ турукка тирэҕирбэккэ, оҕо төрүөҕүттэн ыал булуу суолтатын өйдүү, төрөппүт эппиэтинэстэрин билэ улаатара ситиһиллиэхтээх. Россия ийэлэрэ хамсааһын Саха сиринээҕи салаата үгүс туһалаах бырайыагы олохтоото. Чөл ийэ, чөл оҕо, кыыс оҕо күнүн олохтоон, билигин уол оҕо күнэ баар буоларын туруорсар. Итиэннэ юстиция кэмитиэтин сэргэ бэлэмнээбит төрөппүт эппиэтинэһин туһунан сокуон барыла номнуо Ил Түмэн көрүүтүгэр киирдэ. Быйылгы үөрэх дьылын биһиги эмиэ биир саҥа идеялаах, инициативалаах көрсүбүппүт. Ол курдук «Азбука семьи» уонна «Я будущий семьянин» диэн образовательнай программалары инициативаламмыт. Үөрэх министерствота маны ылынан, билигин пилотный проект быһыытынан бу программа Тааттаҕа, Чурапчыга, Сунтаарга үөрэх быһыытынан оҕолорго бэриллэ турар. Ити оҕолору кэлэр өттүгэр төрөппүт быһыытынан хайдах буолуохтаахтарыгар улахан көмө буолуоҕа дии саныыбыт. Соруктар уонна үлэлэр бу күҥҥэ итинниктэр. Көҕүлээһиннэр олоххо киирэн саҕалаатылар. Онон аны 50 сылынан бу бырайыактар төһө оруннаахтарын, туһалаахтарын демография сыыппаралара кэпсиэ турдахтара. Любовь Васильева, Юрий Филиппов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Саха бэчээт уонна Далбар Хотун сурунаал редакцията кыттыһан үтүө үгэс кэриэтэ күн күбэй ийэлэргэ, эбэлэргэ анаан республикатааҕы конкурсу ыытар. Ахсыс төгүлүн тэриллэр быйылгы Далбар Хотун 2016 көрүү түһүлгэ олунньу 22 күнүгэр буолуоҕа. Алаһа дьиэни сылаас сырдык тыынныыр күн күбэй ийэлэргэ аналлаах Далбар Хотун куонкурус быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллыаҕа. Бу сырыыга 18 сайаапка киирбититтэн сэттэ кыттааччы түмүктүүр түһүлгэҕэ тахсыаҕа. Тэрийээччилэр этэллэринэн, быйылгы куонкурус балаһыанньата оннунан хаалла. Үс сүрүн түһүмэх бэйэни билиһиннэрии, талааны, дьоҕуру көрдөрүү, утум-ситим салҕаныаҕа. Бу хаһыс да төгүлүн бу конкурска сүрдээх үчүгэй үгэс бар. Ол курдук кыттааччылар бэйэлэрин оҥорон аҕалбыт бүлүүдэлэринэн аукцион ыытыллар. Онтон киирбит харчынан аһымал акция быһыытынан мөлтөх туруктаах дьоҥҥо көмө, ыарыһах оҕолорго эмтэнэллэригэр көмө курдук барар ол харчы. Саха таҥаһын бу бэйэбит төрүт культурабытын сайыннарарга наһаа наадалаах конкурс. Дьэлбэҕи үөрэтэ сатыыгын, билэ сатыыгын. Чахчы Далбар Хотун конкурс Лидия Афанасьева олоҕор ураты сүүрээни киллэрбитэ. Умнуллубат бэлиэ түгэн 2007 сыллаахха этэ. Оччолорго бастакы республикатааҕы конкурска 16 кыттааччы баара. Ол өрөгөйдөөх кыайыы кэннэ иллээх ыал тапталлаах киһитэ Бүтүн Россиятааҕы сыл бастыҥ эбээтэ түһүлгэҕэ бастаабыта. Автоледи бырайыакка кыттан 31 омук сиригэр ыалдьыттаабыта. Ону тэҥэ интернет-бизнеһи тэриммитэ. Тыа сирин дьахталларыгар улаханнаах стимул. Ити трактордара даҕаны билигин бириистэрин трактор биэрэллэр. Ол тракторыттан сүөһүлээх астаах дьоннор тутталлар бөҕө буоллаа дии. Күүс-көмө бөҕө буолар бөҕө буоллаа дии. Онон Далбар Хотун конкурска кыттаары билигин ыал ийэлэрэ түбүгүрэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Людмила Павлова Сунтаар Элгээйитигэр 28 сылын учууталлыыр. Сүрдээх эппиэтинэстээх конкурска бу нэһилиэкпин, улууспун көрдөрө бараары турарбыттан наһаа диэн долгуйабын. Урукку да дьылларга курдук конкурс кыттааччыларыгар анал аат туттарыллыаҕа. Маныаха көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ номинация хаһаайкатын интерактивнай куоластааһын түмүгүнэн быһаарыахтара. Киирбит хэттэ дьахтар хайаапкатын хаартыскалара, видеороликтара уонна бэйэлэрин туһунан кылгас кэпсээннэрэ сайтка ыйаныаҕа. Эрдэ соҕус ыйаныы 15 чыһылаттан, онтон чуолаан куоластааһына сүрбэ иккиттэн сүрбэ алта чыһылаҕа диэри буолуоҕа. Дьиэ кэргэн сылаас уйатын угуттуур күн күбэй ийэлэртэн бастыҥтан бастыҥы талар көрүү түһүлгэ олунньу 27 күнүгэр буолуоҕа. Кыайыылаахха сүрүн бириис Синтай трактор үөрдэ-көтүтэ туттарыллыаҕа. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Мария Кобельянова, Саха телевидениетэ, Сунтаар, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.